itu limbahnya keluar dari jamban, disuruh membaca sunat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dilakukan Tuhan, mbah keluar jamban membaca. Nabi Muhammad diperlakukan Tuhan, limbah keluar di jamban membaca. Gufronaka, gufronaka, gufronaka 3 kali. Alhamdulillah alladzi afani, alladzi adhaba anil adha wa afani. Kenapa jadi gufronaka di luar jamban 3 kali membaca? Karena selama di dalam jamban kada kawa membaca Quran, kada kawa membaca zikir, jadi rasa dosa. Itu nang jadi gufronaka hikmahnya. Nah itu. Nang kedua, kenapa jadi gufronaka? Karena kada kawa syukur. Coba anda pada kawa menyukuri. Siapa garang nang sifat kudrat? Nah, iya kan? Nyaman kada? Menyukuri nyaman ini kada kawa. Itu jadi gufronaka, gufronaka, gufronaka. Karena kita ini ada jasad, ada ruh, ada sir, jadi 3 lapis. Jadi ada dosa di jasad, ada dosa di ruh, ada dosa di dalam dari ruh ngarannya sir. Lalu gufronakanya 3 kali. Cintanya orang kepada Tuhan itu 5 penyebabnya. Di antaranya adalah ihsan, artinya kebaikan Allah. Apabila orang itu merasakan kebaikan Tuhan itu banyak menolongnya, maka cintanya banyak. Ya kan? Siapa orangnya nang merasa banyak benar kecintaan Tuhan dan kebaikan Tuhan menolongnya? Orang nang miskin. Orang miskin. Orang miskin itu banyak benar dapat kebaikan Tuhan. Masuk surga 500 tahun berdahulu pada orang suki. Ya kan? Ada nang seikungnya pulang cinta dengan Tuhan. Kenapa? Sebab samunya ada. Kada kurang 1 jua pun. Ada jua ini sugih ngarannya cinta juga dengan Tuhan ingat. Nah, minta. Tapi nang 2 macam ini kecintaannya berubah. Karena ihsannya nang ini nang nomor 1. Nomor 1 itu di atas pada nomor 1. Itu kada sing obah wala tughayyirul hawadith wala duhur. Kada memandang lagi akan bariannya, kada memandang lagi akan keadaan susah atau sugih. Nah, lalu ada pertanyaan. Manusia ini cinta lawan Tuhan, tapi ada nang awam ya kalau jadi kurang cintanya. Kenapa? Karena ma'rifatnya kurang. Kenapa? Dalam penyebabnya nang jadi ma'rifat kurang ada pulang tuh. Nang jadi ma'rifat tuh mundur ada penyebabnya. Kemungkinan ada yang melihat-lihat lalu tak ambil kalau tak salahnya ada di tok, ya hanya di tok situ. Nah, mati arwah yang meminjam tahu tak ini milik siapa, ini ada tok tadi ya katiba nyaman benar Muhammad
kaidah nahwu tadi ada nyaman. Jadi di sini al-khariju alladzi kharaja. Nah, sesuatu yang keluar iya min ahadis sabila ini dari satu dari dua jalan yang ada di badan kita. Yakni maksudnya khuruju syai'in min quburihi aw duburihi, keluar sesuatu dari kemaluan nang di hadapan atau nang di belakang. Apa aja nang keluar dari dua jalan itu, apa aja nang keluar itu satu dari empat yang maha bisakan wudu kita. Ala ayyi sifatin kana, atas apa jua sifatnya nang keluar tadi. Di dalam kana ada huwa, kembali kepada si syai'in itu tadi. Walau nahwa udin, sekalipun walau kana si kharij jadi syai'un tadi artinya nahwa udin, seperti kayu keluar di kemaluan atau kayu keluar di burit, kayu gonol kahalus itu udunya batal. Di sini walau nahwa saumpama, ya kalau tak. Nah, kalau guru seman, kalau ada kata-kata nahwa atau misla, kada mau benar, lamun kada ada bacaannya sebutin barang. Sarik pada sidin mengkala dibacakan. Saumpama kayu, napa barangnya? Nang saumpama tu napa? Apabila kada terjawab sarik sidin. Jadi nang saumpama kayu kal hijarati, seperti batu. Itu misalnya aja. Jadi di pinggir dicatat kal hijarati, seperti batu. Nah, batu keluar ngarannya kencing batu. Nah, ya tak, atau behera batu, batal udunya. Aududatin, atau kepada udin tadi, atau nang saumpama ulat. Nah itu saumpama ulat. Lamun ulat itu ya kalau cacing, ya kalau. Nah, ngapa nang seumpama cacing? Karni. Nah itu karni, tahu aja kalau karni, kerewet di luang murid. Nah, batal tuh udah tak. Jadi lamun kita sembahyang sama aja nih serongon ke sembahyang jadi imam maka jadi makmum, tapi terutama imam pang nenek. Lamun imam kalah rajin bekernian, kalau bisa maaf aja dah, aku minta kada kawal lagi jadi imam. Kenapa kada itu aja mendipadakan supan juga supan juga membapadah supan juga, apalagi ini zamannya zaman zaman ya zaman yang lalu seluruh dunia aja tahu. Akhrajat
ra'saha, si ulat tadi menjanguk dengan kepalanya. Jadi si Kermi tadi hendak melihat dunia, asalnya dalam burit dengar kabar bunyi adzan dunia luas, lalu keluar pada burit menjanguk, membulit pulang. Nah, wa in raja'at, sekalipun lembah menjanguk babulik masuk pulang, tetap wudu orang itu batal. Nah ini supaya kita tahu, ujar orang Bahari, jangan banyak makan iwak kena bacacingan, jangan banyak memakan nyiur kena bakar mian. Wallahu a'lam. Nang nyata dulu, apabila banyak makan iwak atau banyak makan apa nyiur, ongkos banyak, itu nang nyata dulu. Warihin, nah ini ada lagi cetakan, walau rihan, ada catat. Jadi dicatat di pinggirnya wa fi nuskhatin walau rihan, sekalipun angin. Nah, angin biasa ini ganjil, angin keluar di hadapan, pus jar angin keluar tapi di hadapan kada diburit, batal juga. Walau min ubulin, sekalipun angin keluar di hadapan. Nah jadi imam apabila rahat jadi imam, keluar karmi atau takantut, laka-laka saja sah. Bapak dahaja lawan nang di belakang, aku batal. Bapak dahaja, aku batal. Nang di belakangnya jangan menyahuti. Ini jangan menyahuti nang di belakangnya, ini menyahuti batal juga. Jadi nang di belakang, pas nang di belakang imam bujur mana? Lamun nang di tanah itu kejauhan nya mendatangi, nang di belakang imam ini maju, imamnya hilang, nang di belakang maju. Caranya maju itu bergerak, garaknya itu ada aturan, jangan berturut-turut 3 kali. Nah, jadi maju dulu batas kanan sedikit, bemandak, hanya batas kiri maju, cukup aja sudah. Asal tumit terdahulu daripada si makmum, tumit dan aja terdahulu pada si makmum. Kadang mesti nang sameter. Nah, lalu gimana caranya? Nah, apakah menyambungi imam? Misalnya imam tadi rahatan membaca Maliki Yaumiddin, tak ada hilang ya imamnya dari takantut atau karmi, nang di belakang imam maju, pahamkah? Nah, ini kisah yang di belakang dulu maju, macam apa? Nah, nang maju ini gawiannya apa? Sebelum maju tadi, sekalinya gawiannya hanya takbiratul ihram aja, belum membaca Fatihah. Nah, limbahnya maju, nang
nang dibacanya Fatihah mulai awal sebab inya belum baca. Lamun nang di belakang ini maju karena imam tadi Ar-Rahman Ar-Rahim baca, maju nang di belakang tang menyambungi ja Maliki Yaumiddin. Nah kada saham galau sebab inya kada baca bismillah. Nah itu misal bacaan, pahamlah. Jadi kada menyambungi gitu imam, kada kita ini menyambungi nang gawi kita juga. Itu keringkasan daripada masalah istikhlaful imam, mengganti si imam. Kemudian sop nang kedua ya kalau tadi nya kan sop pertama tadi nang maju sih kosong kada nah sop nang kedua si ikong maju maisi nang kosong tadi. Sop nang ketiga naik ulang sampai ke kehabisan sana naik aja. Nah itu rami benar jadi kemana. No, rami benar. Itu caranya. Ini kalau terjadi jadi amunnya kada ada ilmu si imamnya tadi karuninya keluar 3 ikung kalinya menjangak lagi pang keluar lalu terus akan aja dari imam sudah mbanu makmum kalau tahu juga. Lalu hukumnya si imam tadi haram sembahyangnya itu. Macam apa sih makmum? Lantaran makmum ini kada tahu maka sah sembahyangnya si makmum. Nya kada tahu. Tapi lamun imamnya hilang, ya kan? Makmumnya ini ada 2 macam. Ada nang menggantikan tadi, nang lain baniat ikut nang mengganti tadi, ya kan? Lalu dapat pahala berjamaah. Nah itu. Atau masing-masing ngarannya muparakah, tapi kalau ada lagi pahala jamaah masing-masing dia. Nah itu keringkasan dari beberapa kitab sudah masalah istikhlaful imam itu tadi. Itu perlu dicatat itu tadi. Kalau terjadi wadami basurin dakhilid duburi, dan pulang kepada rihin tadi atopnya, ya kan? Warihin wadami, ya kan? Basurin, dan seperti lagi darah penyakit ambiyan kah? Kalau bahasa bahari jubur. Nah, tapi dakhilid dubur nang di dalam, darah nang di dalam dubur. Dubur itu kan luang burit. Nah, darah nang di dalam keluar, maka udunya batal. La kharijin anhu, bukan darah nang keluar di luar ruang murid juga. Artinya darah yang sudah di luar juga tah itu kada apa-apa. Ini nang di dalam. Bukan jubur itu, bukan. Ada juburnya nang di dalam aja, darahnya nang keluar. Ada nang juburnya itu keluar lalu beuntai. Nah, lalu menetes darah batal wudu tak.
Pahamkah? Jadi masalah darah jubur ada dua. Kalau juburnya keluar, darahnya itu membatalkan wudu. Kalau di dalam aja, apa salah? Kalaunya di luar itu kada membatalkan, minta. Lamunnya di dalam itu nang membatalkan. Nah, lalu ada pertanyaan. Keluar sesuatu daripada salah satu dua jalan tadi membatalkan wudu, dalilnya mana? Ya kan? Nah, liqaulihi ta'ala. Jadi liqaulihi ini adalah jawab bagi mubtada mahdzuf. Takdirnya wa dzalika yakni al-khuruj min ahadis sabilain min nawaqidil wudu li qawlihi. Dimapai mencatatnya tetap. Nah, khabar mubtada mahdhuf wa dzalika li qawlihi. Li qawlihi itu khabar, dzalikanya mubtada. Ini membaca kitab ada kuota pisah daripada ilmu alat. Kalau kita pikir ilmu alat ada kuota pisah, apabila kita pisah hukum berubah. Liqaulihi ta'ala au jaa ahadum minkum minal ghaiti. Ini dalilnya. Lalu au maknanya wow. Au jaa ahadum minkum minal ghaib, maknanya wa jaa ahadum minkum minal ghaib. Wawunya ini lil hal, ulang. Jadi maafkan enggak beda. Wal hal datang seorang dari mereka itu dari ghaib. Ghaib ini kakus jamban. Nah, artinya apabila orang keluar dari jamban, tentu bakasnya bahera atau bakame. Lalu wudunya batal. Wa huwa si ghaib itu mahallu qada'il hajah, wadah menunaikan hajat. Nah, lalu arti hajat kenapa? Pulang kan kita rajin mana berpendek ulun ada hajat aja, ya kan? Nah, gonol hajat. Arti hajat itu kenapa? Arti hajat itu apabila ditahani menjadi mudarat, nah itu ngaran hajat. Lamun ditahani kada mudarat, itu lain dari hajat. Coba orang bakame tahani mudarat kada. Pertama hari-hari asa pecah, ya kan? Nang kedua bisa penyakit beselang bakame kena, apa ngarannya? Prostat. Nah, bisa kah? Nah, lantaran kami ditahani gede. Karena apabila ditahani mudarat hajat karena. Lalu kita bakami itu hajat menunaikan nang memudorotakan tadi. Hendak bahera pulang. Kita tahani mudarat kada. Pertama parut sakit. Jangankan hendak bahera bakami ditahani, hendak bakami itu tahani lihat hanya obah. Nah ya, anak makan tutangnya tapi ditahani obah muha. Jadi arti hajat tadi apabila inya ditahani mudarat.
Lalu agama menyuruh qada'ul hajat, menghilangkan mudarat. Karena sudah berapa kali dipadahkan apa aja hukum Islam, aturan Islam kadada ngalih samunya nyaman. Maka banyak behera itu nyaman kadada. Balman behera hanya duduk aja tak nyaman sudah. Bertambah nyaman. Begitu pulang tapuk nya keluar nyaman lagi cor dinya nyaman pulang hanya bebasus. Oleh sebab itu limbahnya keluar dari jamban disuruh membaca sunat Nabi Muhammad dilakukan Tuhan mbah keluar jamban membaca. Nabi Muhammad diperlakukan Tuhan limbah keluar di jamban membaca gufronaka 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 3 kali. Alhamdulillah alladzi afani alladzi adhaba anil adha wa afani. Kenapa jadi gufronaka di luar jamban 3 kali membaca? Karena selama di dalam jamban kada kawa membaca Quran, kada kawa membaca zikir, jadi rasa dosa. Itu nang jadi gufronaka hikmahnya. Nang kedua, kenapa jadi gufronaka? Karena kada kawa syukur. Cobaan pada kawa menyukuri. Siapa garang nomor sifat kudrat? Nah, iya kata. Nyaman kada menyukuri nyaman ini kada kawa. Itu jadi gufronaka gufronaka gufronaka. Karena kita ini ada jasad, ada ruh, ada sir, jadi 3 lapis. Jadi ada dosa di jasad, ada dosa di ruh, ada dosa di dalam dari ruh ngarannya sir. Lalu gufronakanya 3 kali. Itu. Alhamdulillah aku nyaman benar sudah. Kenapa? Alladzi adhaba 'anil adha. Tuhan mengeluarkan dari aku nang sakit. Asalnya sakit, banyak behera ampih. Kada sakit lagi bakamih, kada sakit lagi banyak bakamih. Wa afani, dan Tuhan memberi afiat bawang diaku. Ya kalau ya kanya kada keluar nang dimakan kada mau keluar sakit kada, nang dikinum kada keluar sakit kada, nang kaya itu juga duit nang dikumpulkan tak itu menyakiti. Keluarkan dong. Itu mantap sedikit nih. Dikumpulkan aja di dalam peti besi itu bahaya dikeluarkan. Nah itu supaya nyaman. Wa huwa wadha'if mahallu qada'il hajat. Sunya bismihi al-khariju. Nah, sunya itu dibaca mabni lil majhul. Kenapa? Karena qaidah nahwu. Apabila fi'il madhi mudhari di balawid ini ada yang memadahkan bid'ah, apa aja yang di dalam kitab maulid
ditentang oleh bubuhannya. Nah, sedangkan maulid ini maulid siapa? Ayo jawab. Maulid Nabi. Jadi apabila pada ketujuh lawan kitab maulid Nabi sama dengan kada ketujuh lawan nabinya. Ya. Lalu yang kedua, hadis nur ini sahih. Apabila kada percaya lawan hadis sahih, maka orang itu mendustakan hadis. Apabila mendustakan hadis, murtad. Hadis. Sumbaliannya kada sah dimakan. Jelaskah? Jelaskah? Rawinya hadis nur ini sudah dicatatkan dari si A, si B, si C itu ini sampai kepada Jabir. Riwayat hidup seikung sudah dicatatkan. Nah itu hadis yang komplit masalah nur, komplit hadisnya itu kadang separuh aja sudah dituliskan. Cuma belum lagi dicetak. Mau dicetak kalau dibagi kena untuk kekuatan kita supaya jangan ragu-ragu. Bukan cagar kita bahagia atau cagar kita memberi malu orang. Apalagi cagar betungkih. Itu benar aja. Sohal amru bil wudu'i, hadisnya sahih. Napa isi hadis ini? Al amru suruhan Rasulullah bil wudu, dengan berwudu, minal madi, daripada keluar madi. Artinya karena keluar madi. Nah itu madi itu lain daripada wadi, lain dari mani. Nya ada tiga: mani, madi, wadi. Ini bahasa Arab. Hati-hatilah. Ini kalau ada yang salah paham. Jadi air mani suci, buktinya suci. Nah, Rasulullah SAW hendak sembahyang, ada pakaian sidin kena air mani. Air maninya itu karing, lalu dikarik oleh Siti Aisyah. Dikarik bener aja, mainnya dikarik, tuntung menarik, diambil oleh Nabi, dibawa sidin sembahyang. Berarti air mani suci. Ya kanya kada suci, kada dibawa sidin sembahyang. Dan yakanya air mani ini kada suci, selanggaran ini najis. Ya kada. Nah, dan kadada Tuhan menyebut dalam Quran. Sebab itu ada kalau dalam Quran mimmaniyin yumna. Nah, ada kalau adapun madi. Nah, jadi kada merasa nyaman. Banyu, barangnya ini banyu. Barangnya nih banyu. Nah, barangnya banyu. Keluarnya kada merasa nyaman. Nah, karena syahwat kada bangun. Nah, iya kan? Nang kebanyakannya orang nang keluar madi ini nang banyak duduk, kurang bergerak, lawan nang banyak bersenam. Nah, bangkatan nang barat-barat kah, bekuriak kah, bersenam tadi Pak. Nah itu tadi.
itu nang kebanyakan tadi. Lalu Nabi menyuruh orang keluar madi ini berwudu. Berarti madi tadi keluar di mana? Di hadapan. Nah, artinya apabila disuruh berwudu, berarti si madi tadi membatalkan wudu. Paham kan? Nah itu. Ada sebutinnya wadi. Ini wadi nang bahasa Arab lah. Hati-hati ini. Nah ini. Nah, ini wadi banyu juga. Ya kan? Nah, banyu juga. Keluar di hadapan juga. Nah, itu tadi. Nah, ini panjang keluarnya itu panjang tuh nah. Artinya model kayak benang kah? Ya kan? Model kayak apa? Benang tak keluar. Itu wadi. Nah ini sama lawan madi. Artinya najis. Dua-duanya najis. Ingatkanlah, ini wadi nang banyu nang keluar di kemaluan di hadapan. Jangan salah dengar. Anu kabejar guru madakan wadi najis, lalu wadi nang di dalam wadah-wadah di dapur dibuangi. Nah, wadi sapat, wadi pekuyu. Ya salah paham. Ada lagi nang wadi membaca tersalah, dalnya dibaca fathah wadai. Lalu samunyaan wadai najis. Luput lagi nih tuh. Wa annal musalliya idza sami'a sautan aw wajada rihan ay alima bi wujudihi yang sharifu min salatihi. Nah, dan bahwasanya orang yang sedang sembahyang apabila ia mendengar suara, apa artinya suara? Kantor. Nah, atau inya kada mendengar suaranya tapi mencium baunya. Ya kan? Nah, apa terbau-bau? Nah, kantor. Yakin inya ada tuh, mesti ada nang keluar tadi. Iya kalau, nang inya jadi yakin ada keluar tuh kalau menciumnya, apalagi biar makinnya di telinga, apalagi keduanya mana mana hidung kalau kebehinak. Nah itu yang sharifu min salatihi. Inya itu berpaling dari meneruskan sembahyangnya, ya kan? Nah itu. Ini menunjukkan tiga macam ini. Pertama Quran, kedua hadis, yang ketiga tadi orang yang bekantut sampai sembahyang menyatakan dalil bahwa tiap apa sesuatu yang keluar di salah satu dua jalan hukumnya membatalkan wudu. Minta ya kan? Nah, lalu yang ada dalam dalil ini kan kami tahi ya kalau minta kalau madi kantut itu aja kalau itu ya kalau ulang tadi panglon kermi cacing mana dalilnya mana ya kan wakisa bidzalika kullu kharijir dikiasakan dengan nang tiga tadi samunyaan napa aja nang keluar. Nah, ahli sunnah wal jamaah dalil empat, Quran, hadis, ijma, kias. Nah, mun orang Quran jalan hadis kada ba ijma'an, kada ba kiasan. Nah, iya tak? Iya tak? Dalam Quran menyatakan walahmul khinzir, nang kada boleh dimasak, kada boleh dimakan daging babi.
jadi utaknya boleh aja artinya. Ya Allah, nah itu nya kada berkias lawan minta ujar dalam Quran fala taqul lahuma uffin, lawan umma lawan abah jangan berucap ceh umane mahinakan, itu kada boleh. Ini orang yang kada berkias berucap ceh kada boleh. Jadi inyane mengamalkan Quran, muntungnya berdiam aja, tapi menampar. Nah, jadi umahnya itu kada disambat ceh, tapi ditamparnya. Sebab di Quran asal jangan beceh aja, artinya menampar boleh. Nah, padahal sedangkan ceh kada boleh, apalagi tampar. Ceh lawan tampar mana dua sakit? Sakit tampar, iya ngarannya kias al-lawiyah, lebih aula. Walhasil ahli sunnah wal jamaah nang cagar masuk surga. Nah, sejurusan aja 72 nang bid'ah, nang kada ahli sunnah, cagar ka neraka. Ya nang jadi kita ini apa? Bajaga benar jangan tak umpat bid'ah. Baik tauhid, fikih, tasawuf dan amalan. Amalan itu kan wiritan kata. Nah, wiritan. Wa qisa bidzalika kullu kharidin. Illal maniyah ay maniyah syakhsi. Nafsihi lah, ya kan? Nya nafsihi itu nah orang tahu kah? Nah iya, kepada si saksi nih, kecuali air mani dirinya sendiri. Fala yang wudu in kharaja minhu awwalan, maka kada membatalkan wudunya apabila keluar pertama. Ya kan? Kenapa jadi kada membatalkan wudu? Li'annahu, karena keluar air mani itu aujaba aqdamal amrain, mawajibakan nang paling besar dari wudu. Nah, panang besar pada wudu wa huwal ghuslu, seikungan awak mandi. Nah, kalau berwudu kan kada seikungan, kalau mandi seikungan. Jadi apabila mandi wudu tak umpat. Kenapa lagi? Bikhilafi ma idza kharaja minhu maniyu ghairihi. Bersalahan masalah. Nah ini kaidah nahwu. Apabila ma lawan idza batate sama ada manang badahulu atau idza badahulu, apabila batate ma idza atau idza ma, ya kan? Di antara salah satunya itu zaidah. Artinya jangan dimaknai. Ya akhi khudil faidah ba'dama idza zaidah. Ya akhi khudil faidah ba'da idza mazzaidah. Ya akhi khudil faidah ba'dama idza zaidah. Kaidah nahwu. Nahwu itu kan adalah ilmu syariat juga, ya kan? Nah, kada boleh dihinaakan. Apabila dihinaakan murtad. Bersalahan masalah, nah minta aja. Maidah masalah, minta aja sudah. Idza kharaja minhu mani ghairi, apabila keluar dari dirinya mani orang lain. Au nafsihi, atau mani dirinya juga ba'da istidkhalihi, sesudah inya memasukkan pulang, mbah keluarnya dimasukkannya pulang.
Nah, fa innahu, maka itu air mani dapat pada dua masalah ini yang kudu membatalkan akan kudu, itu artinya yang kudu maf'ulnya dibuang. Wal aujahu, bermula kaul nang muktamad, annahu, bahwasanya annal mutawaddi'a, bahwa orang yang berwudu law ra'a ala dzakarihi balalan, jika ia melihat di atas kemaluannya basah, lam yantaqid wudu'uhu, kada batal wudunya, illa kacawali idza lam yahtamil turuhu min kharijin, apabila tidak dikira-kira timbulnya si basah tadi dari luar, ya kan? Nyekesanya di kemaluan basah, boleh jadi basah itu kan kada datang di dalam, jadi kan batal wudu. Kecuali ada ciri-ciri basah ini datang di dalam. Mendatang di dalam berarti keluar, apabila keluar baca. Nah, lalu ada masalah urang baranak, anaknya nang keluar itu karing, kada basah, karing. Ya ada kan anak tuh keluar di parut karing, kada ada basah, lalu karing ada di antaranya itu. Jadi ujar bidan untung benar kan anak itu. Apabila kan anak tak keluar di parut kada basah karing, untung benar. Jawabannya nyata untungnya. Kenapa? Kadang nalihakan. Hanya bahasa itu kan calang ngelap membawa sili pulang, jadi ngarennya. Wa annal waladal jaffa yanqudu, anak keluar tapi karing membatalkan wudu si umanya. Umanya tak batal wudu. Kenapa? Asalnya anak itu napa tadi? Li'anna fihi syai'an min maniyir rajul, karena anak itu ada campuran air mani abahnya, sedangkan abahnya itu lain dari umanya. Nang baranak siapa? Umanya. Git abahnya ada di situ, berarti git orang. Apabila ada git orang keluar, hukumnya batal wudu. Minta. Ya kan? Wa khuruju maniyil ghair yanqudu. Nah, sedangkan keluar mani orang lain dari diri kita itu membatalkan wudu. Kama taqarrara, sebagaimana sudah jelas. Ada kalau di atas tadi, bi khilafi ma idza kharaja minhu mani ghairi aw nafsi ba'da istilqali fa innahu yan. Nah, itu maksudnya kama taqarrara. Para kaja kada jawab. Asani yang kedua daripada membatalkan wudu, zawalul aqli, hilang akal. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ul fidaraini amin. Wa kadza sairus sina'at wal qabail wal 'ami qad yasma'u anna fulanan musannifun wa annahu hasanut tasnif walakin la yadrimat tasnif fa yakun lahu ma'rifatun mujmalatun wa yakun lahu bihasabihi mailun mujmalun wal basiru idza fattasha 'anit tasanif wa tala 'ala ma fiha min al-'ajaib tada'afa hubbuhu la mahalata li'anna 'ajaib as-sunnah wasy-syi'ri wat-tasnifi tadullu 'ala kamali sifatil fa'ili. Ya kan?
Ini kita masih masalah lagi yang paling penting daripada isi hidup di dalam dunia. Karena isi hidup dalam dunia ini yang paling utama dan paling penting adalah mencari kelezatan memandang Allah dalam surga. Kelezatan memandang Allah dalam surga menggiring kecintaan selama di dunia. Kecintaan dalam dunia menggiring makrifat kepada Allah di dalam dunia. Ya kan? Nah itu. Makrifat kepada Allah di dalam dunia. Nah ya kan? Ini sesudah memutuskan urusan dunia yang mengganggu atau menghalang. Sama ada dunia itu manusia maupun harta maupun pangkat maupun apa aja, apabila mengganggu kelancarannya makrifat, maka kita putuskan aja sudah. Itu ya. Nah itu. Dan mengaji ilmu jurusan makrifat. Minta. Semalam sudah dinyatakan sidin, jalan kita ini jalan cinta. Nah, supaya cinta adalah mengaramakan atau malamas diri kita di dalam lautan nikmat. Wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Kita yakin bahwa diri kita di mana aja berada kada bisa keluar dari liputan nikmat. Apabila sudah merasa diliputi oleh nikmat, maka hilanglah duka cita. Kemudian yakin bahwa nang meliputi ini adalah dari Allah. Nah, lalu kecintaannya bulat kepada Allah aja. Ya kan? Itu tak keringkasannya, kisahnya. Lalu macam apa caranya supaya kita ini mengenal Allah Ta'ala? Diumpamakan sidin dengan misal di sini. Misal orang mengarang kitab atau orang mengarang kasidah atau orang maulah macam-macam ulahan. Itu misalnya, apabila kita ini melihat akan karangan orang, apabila kita melihat kasidah orang, apabila kita melihat bangunan orang, minta kita lalu aja di hati itu timbul, oh nang mengarang ini baik kitab maupun kasidah, baik bangunan ini orangnya hebat. Ya kalau hebat orangnya, ya kayaknya kada hebat, ulahannya kada kayak ini bagusnya, kada kayak ini bagusnya, nang jadi bagus nih tentu orangnya hebat, ya kan? Nah, cuma manusia ini terbagi dua kelasnya, ada awam, ada alim. Nah, orang awam inya mendengar kabar aja, ya kan? Mendengar kabar, membaca kitab karangan orang tuanya kada bisa. Nah, membaca mengetahui makna isi daripada syair dan kasidah yang dikarang orang tuh kada sampai utaknya orang awam. Ya kan? Nah itu. Nah karena itulah kecintaannya orang awam kurang.
Ada orang alim sasar mendalami akan itu kitab, sasar mendalami akan qasidah itu, sasar bertambah cintanya, ya kan? Nah, minta. Misalnya di dalam kitab sini Imam Syafi'i lah, ya kan? Lawan tukang ulah syair seperti Syekh Amin Qutbi. Nah, itu. Kalau orang alim membaca kitab karangan Imam Syafi'i, cinta lawan Imam Syafi'i. Orang awam cinta juga lawan Imam Syafi'i, tapi kecintaannya kalau sama, karena nini awam, nini alim. Di situ ada perbedaan. Nah, demikian juga qasidah tadi. Lalu kesimpulannya, wal musannifi habis, sifatil fa'ili wal musannifi itu habislah. Wal alamu mubtada bi jumlatihi sun'ullahi ta'ala wa tasnifuhu. Bermula alam semesta adalah karangan, susunan, ciptaan Allah sendirian, ya kan? Ya kan? Nah, ini jadi yang ada tulisannya ini madiin Yapan, dusta. Ini madiin England, dusta. Ini madiin USA, dusta. Ini madiin AS. Nah, apa artinya? AS itu apa enggak? Lain, asalnya salah. Ya kan? MDM Hong Kong, dusta. Nang bujurnya samunyaan madeen Allah Ta'ala. Itu nang bujurnya. Jadi kemana mata memandang, di mana badan berada, kada bisa keluar dari madeen Allah Ta'ala. Baik adat maupun ibadatnya dua aja. Adat dan ibadat. Dua-duanya itu ciptaan siapa? Tuhan. Bukan kita. Lamun kita menciptakan ibadat, iya nanggonol hidung pada muha, panai ngarannya. Ujub lawan sombong. Ya kan? Nah, demikian yang lainnya. Samunyaan produk Allah. Qul kullun min indillah. Allah khaliqu kulli syai'in. Ya kan? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ya kan? Nah, jadi itu aja lah kita. Cuma orang awam yang kada alim mendengar kabar aja. Lalu inya percaya cinta lawan Tuhan. Orang alim, nah inya kada mendengar kabar lagi. Rahasia alam dibuka akan Tuhan. Lalu kecintaannya lawan Tuhan kuat. Nah, itu. Nah, kena lamunnya mati, nah kelezatannya memandang Tuhan lebih juga dari si awam tadi. Ya kan? Nah, itu. Mbah macam apa si awam ini supaya lezatnya meningkat juga? Nah, ya kan? Nah, jalannya contoh aja sudah. Biasa kalau habib-habiban nang tuha-tuha datang jadi tamu, itu nang disuruh kepala kambing di situ andaknya.
Ya kalau kepala kambing kan mesti di hadapan situ. Bangsa kita yang dibuncus itu mendengar kabar aja. Ya. Nah jadi siapa taparak? Nah di sini siapa taparak? Ya kan lawan sidin. Insya Allah sekurang-kurangnya mendengar kicapnya sidin memakan kepala kambing. Kalau tidak melihat sidin memakan kepalanya. Kalau tidak diunjuk sidin sapiringan. Lo mau ngocek aja tak? Ngocek utaknya, ngocek tulang matanya, tutup solo mbak. Kata lagi ya. Yang lain nyaman kah? Nyaman benar aja kepala kambing. Kayak apa tuh nyamannya? Kata pengesakan yang aja. Minta. Iya kan? Nah itu aja lagi. Nah itu. Samunyaan itu diturang sudah baatur aja. Qad jafal kolam. Ya kan Guru Masdar? Ya kan? Artinya istilahnya cinta itu sudah habis. Ya kan? Polpennya sudah patah. Jadi tulisan itu kada bertambah lagi dan kada berkurang lagi. Tetap sudah. Tinggal lagi itu kenyataan bagi apa tulisan itu aja lagi. Gitu orang sudah lengkap. Ya kan? Habis sudah. Wal ami ya'lamu dzalik wa ya'taqid wa ya'taqidu wa amal basir fa innahu yutali'u tafsila sunnillahi ta'ala fihi tayara fil ba'd masalan dan ajab sunni ma yang bahiru bihi aqluhu. Heran aja kita wa yatahayyaru na ya bingung bihi lubbuhu ya utak wa yazdadu bisabil ma'rifah 'azamatullah wa jalaluhu wa kamalu sifati fi qalbi fa yazdadu lahu hubban. Nah jadi kalau orang yang diberi Tuhan ilmu, inya tahu rahasia alam, lalu cintanya itu meningkat dari orang awam. Wa kullama zdada ala ajaibi sunillah ittila'an istadalla bidzalika ala 'azamatillah as-sani wa jalalihi wazdada darimatan wa lahu hubban. Habis sudah. Ringkasnya nang jadi tapaut manusia ini pada cinta akan Allah. Nah, dan tapaut juga nyamannya hati hidup di dunia ini. Padahal si A karam di lautan apa? Nikmat. Si B karam juga. Tapi nang ini nyaman, nang ini nyaman benar. Samatnya di dalam laut kita. Karena pengetahuannya kada sama. Nah itu tadi kada sama pengetahuannya. Itu sudah gitu orang misalnya memang dua kelas juga, ada awam ada khas, dua juga kelasnya. Wa bahru hadhil ma'rifah ani ma'rifat ajaib sunnillahi ta'ala bahrun la sahila lahu. Fala jurma tafawutu ahlil ma'rifah fil hub la hasra lahu wa mimma yatafawatu fi sabil hub ikhtilafus bil khamsa ala dakalna lil hub fa inna man yuhibbullah mathalan li kaunihi muhsinan ilmun iman alaihi wa lam yuhibbu li dhatihi ta'uqat mahabbatu li dhatihi tatagayyaru bi taghayyuril ihsan. Nah itu sudah disebutkan semalam, cintanya orang kepada Tuhan itu 5 penyebabnya. Di antaranya adalah ihsan, artinya kebaikan Allah. Apabila orang itu merasakan kebaikan Tuhan itu banyak banget, maka cintanya banyak. Ya kan? Siapa orangnya? Nang merasa banyak benar kecintaan Tuhan dan kebaikan Tuhan noninya orang nang miskin. Orang miskin itu banyak benar dapat kebaikan Tuhan. Ya kalau rumah halus menyapui kedalawas, iya kan? Menyunduk, mengancing, membuka jendelanya satu mata aja,
Ya kan? Andai kata keapian, ruginya sedikit. Ya kan? Las cerek bayarannya kada banyak, rumahnya halus. Jadi orang susah nenek, banyak kebaikan Tuhan. Lamun alim, nyanyi ada lamunnya, ada lamunnya. Nah, masuk surga 500 tahun berdahulu pada orang sugih. Nah, pada orang sugih 500 tahun berdahulu. Nah, yuk. Jadi lamun ditakdirkan Tuhan hidup miskin, asal aku aja, ini adalah kebaikan Tuhan. Iya kan? Mengujak kait mulu. Alhamdulillah manajer selawas baluk sagalanya longgar. Senyaman. Walhasil semuanya jalannya di sini lah. Utak semuanya. Apalah takilun, apalah takilun, apalah tatafakkarun, semuanya. Makan di utak, bahera di utak, minum di guring di utak. Kenapa ya jangan makan minum di kepala? Kutu. Walikauni muhsinan ilaihi iman alaihi walam yuhibbahu lidzatihi ba'ubat mahabbatuhu. Nah, ya kan? Ada nang seikungnya pulang cinta pada Tuhan. Kenapa? Sebab samunya ada. Kada kurang 1 jua pun. Ada jua, ini sugih ngarannya. Cinta juga Tuhan nya. Nah, minta. Tapi nang 2 macam ini kecintaannya berubah. Si sugih tadi limbahnya berkurang, sugihnya apa hebat? Kesenangan hatinya kurang. Sinang rumah halus tadi pang limbahnya digolol ya kan Tuhan. Ronde uyup bener menyapui jahat. Ada menggunung. Ya, karena inya mencintai Tuhan dengan jalan ihsan. Ada yang mencintai Tuhan karena zatnya, bukan karena ihsannya. Nang ini nang nomor 1. Nomor 1 itu di atas pada nomor 1. Itu kada sing obahan. Wala tughayyirul hawadith wala duhur. Kada memandang lagi akan bariannya, kada memandang lagi akan keadaan susah atau sugih. Inya tuh bang, inya aja sudah. Kada melihat yang lain pada inya, meminto. Nah ini nang kada sing obahan, kada sing obahan lalu. Nang kaya apa aja zaman, hatinya kada pernah berubah daripada gembira. Pala yakun hubbu bihalatil balakahu bihalatir ridha wan na'ma. Wa amma man yuhibbu lidati wa il anna mustahiqun lil bisawi kamali wa jamali wa majdi wa azamati fa innahu la yatafawatu hubbu bi tafawutil ihsan ilaihi. Nah, jadi orang ini ya kan ada lawan kadadanya ihsan tadi sami mohon podo wai sawa balilit. Nah fahada wa amthaluhu wa sababu tafawutin nas bil mahabbah wa tafawutu bil mahabbah wa sababu li tafawut bi sa'adatil akhirah.
Nah, lantaran kecintaannya di dunia tadi ada nang barobah, ada nang kada, maka dikubur dan seterusnya demikian juga. Demikian juga. Nah, jadi kesempatan ya waktu di dunia sini kan hendak memilih Tuhannya kah, memilih kebaikannya kah? Apabila memilih kebaikannya, maka bisa berubah-ubah. Apabila memilih inyanya, ini nang kada sing obahan. Itu aja lagi. Nah, ongkosnya hinak keluar masuk. Mbak umur itu ongkosnya. Walidzalika qala ta'ala walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Summa qala bayanu sabab fi kusuri afhamil khalqi an ma'rifatillahi ta'ala. Nah, lalu ada pertanyaan. Manusia ini cinta lawan Tuhan, tapi ada nang awam ya kalau jadi kurang cintanya. Kenapa? Karena ma'rifatnya kurang. Kenapa dalam penyebabnya nang jadi ma'rifat kurang ada ulang tuh. Nang jadi ma'rifat tuh mundur ada penyebabnya. Nah, ini karena pembicaraannya insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan batin dan zahir kita dan memberi kita istiqomah dalam ibadah, mati di dalam syahadat ala tilkaniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.